Bonswa tout moun. Donk, an fet, an sé tifi a an boug ki travay tout vi épi té achté téren dèyè, paske sé la i lévé, pa tant a'y. Donk, i achté téren èvè fwi a travay a'y, an fen di kont, sé té an moun ki té larmé, donk i pa fè lékol, o final, paske tant a'y non plis pa té sav li é ékri. Donk, èvè tout jantiyès a'y, lè i achté téren-la, téren-la té baré. Par la suite, i ni dé Kokazyen ki rivé, ki té lé konstwi bengalo. Donk, kòm dabitid, lé zéné toujou ka fè yo amadouwé pa moun ki ka rivé, paske yo toujou byen janti o dépa. O final, lè i tiré bayè a'y, donk i ba yo la pèmisyon dè rantré, donk yo mennen'y aka an notè an 2009. Yo di i vin tousel. Dakò? Mwen, an pa té isidan an 2009, an té ka fè étid an mwen a Toulouse. O final, lè an rètouné, paske papa mwen koumansé touvé difikilté avè sé moun-la, paske, bon, fo zot sav ke tou lé 4 an, yo ka chanjé men, mé sa ka rété antrè yo, paske kòm sé yo ki ka gannyé léwomilyon selman, donk yo pé achté dé pwojé 1,5 milyon, mé nou, nou pé pa. Donk, o final, i té ba yo la pèmisyon dè garé dèyè ti kaz-la. Mé tousa, sa ka rété téren, i té ja ni bòn. Donk, an 2009, lè yo di i vin aka an notè tousel, san fanmi a'y, yo di konsa, èspliké sé nouvo pwopriyétè-la ke dèyè ti kaz-la sé téren a'y, ke limit a'y sé la. Antré-la, sé ta'y osi. O dépa, i té achté an téren, i pa té achté antré-la, mé i di ke kòm i té pé èt anklavé, donk i ka achté antré-la osi, donk i té achté 3 mèt antré. Jòdi-la, yo désidé ke 3 mèt antré ke papa mwen té achté pasé a 4 mèt 50, paske sé sa ki ka aranjé yo. Parking-la, an di yo pa garé si'y ankò, dépi avan papa mwen té mò, paske i mò adan an sitiyasyon kritik an 2021, é pou sa osi, an ka goumé pou sa, paske zot ké vwè, de tout fason, zot té ja vwè a la télé ka di fanmi a'y ovwa. Donk, i té lésé mwen dirèktiv pou sa i té travay pou'y, é ke fo an goumé pou gadé sa i ni. O dépa, yo té ja di konsa yo ka achté téren é kaz. Donk, fo zot sav ke pa ni enki piti kaz-la, i ni an gran kaz douvan avè dé studio. Yo té mandé achté an téren a 1500 mèt karé avè kat kaz anlè a'y pou 70 000 éwo. An mandé yo si papa mwen sé an ravèt. Dézolé, en, mé ça sort du cœur. O final, pri-la ogmanté, pasé a 400 000 éwo. An di pa menm pou 1 milyon nou pé ké vann. Dakò? Paske sé sa nou ni an Gwadloup, nou ka gadé sa nou ni. O final, parking-la, yo pa té ni posibilité dè mèt tout kliyan a yo, donk yo té pé mèt yenki kat moun ti koté a yo. Donk yo désidé finalman, olyé dè fè an parking ki ta yo, dè mèt an lot bengalo. An di yo hors de question. Paske lè zot ka mèt an lot bengalo, zot pa ka respekté limit dè pwopriyété, i ka ouvè si nou. É lalwa ka di ke nòmalman, fo respekté an limit dè pwopriyété, fo ni 3 mèt antrè chak moun lè an konstriksyon ka fèt pou la sékirité. Vwala. Adan tousa, yo pa konnèt limit dè sékirité sou konstriksyon a yo non plis, mé jiska prézan, sa pa pozé pon moun pwoblèm. Ensandi ja fèt anba la la, yo ja vin étenn ba yo, adan tousa, sa pa pozé pon moun pwoblèm dèyè. Pa kont, sé té ké mwen, yo té ja di mwen, pankò pa respekté réglémantasyon. Anfen, brèf. Pou parking-la, an di yo ke étan doné ke aprézan zot ja ni an parking, zot pé ké garé la ankò. Paske non selman zot ka garé isi'y, zot ka mèt zòdi si téren a papa mwen, dè vivan a'y, é mwen, lè raj an mwen ka pran, an ka pran zòdi, an ka voyé a kaz a yo. Paske fo zot respekté téren a moun osi. Anlo biten ja fèt la. Yo ja garé konténè a lantré pou yo fè anménajman, déménajman. É yo ka di ke de tout fason, le vwazinaj di ke sa té ka fèt avan, donk yo pé fè'y san mandé otorizasyon. Yo ja tounen film si téren-lasa. An ka rivé an mèkrèdi, yo ka di mwen ke an pa ka rantré si téren-la, paske téren-la, pwopriyétè-la ba yo otorizasyon dè tounen film a yo. Konprann, non? Dakò? Donk, nou ja sibi twòp biten. Antrè 2009, yo mennen an boug ki pa sav li ékri aka an notè, yo di konsa ke sé pou i èspliké lé nouvo pwopriyétè ke éfèktivman sé an favè ke i ka ba yo pou garé dèyè la, an favè ke i ka ba yo pou rantré si antré a ke i achté. Hein? Adan tousa, sa pasé adan dokiman ki ja sinyé, alò ke i di nou ke i pa jan sinyé dokiman. I toujou di nou sa. Jòdla, yo ka pann mwen an dokiman, ke sé dokiman ki sinyé, ke papa mwen sinyé, ba yo otorizasyon, dwa dè pasaj. Dakò? Wi, mé yo di mwen konsa, òganizé mwen, lè an fè siksésyon mwen, yo di mwen ke sé dé biten ke an pé réglé. Mé an pa té ka vwè ijans a sa tousuit, paske an té ka prévwa pou nétwayé, konstwi la an prèmyé, si pwojé an mwen. Jòdla, kan an koumansé fè pwojé, sa ka déranjé yo. Paske yo di ke kòm pa aza an katyé-lasa, sé aprézan tout Antiyé bizwen fè pwojé. Dakò? É fo pa nou konstwi two wo, fo pa nou yo di mwen ke an pa ni dwa mèt baryè pou sékirizé téren an mwen, paske sa ékri, sé dé kondisyon ke yo té pran, yo pran on pakèt a klòz, ke pétèt ke papa mwen pa menm té okouran. On sèl biten i sav, sé ke i ay aka notè, i di sé moun-lasa, si zòt vé antré, paske sé té on moun ki té janti, i tiré baryè ki té ja ka ègzisté, i ba yo posibilité dè rantré an atandan dè twouvé on solisyon. Dakò? Anlè dokiman-la, i ékri aprézan ke an pa ni dwa mèt pòtay, ke yo ni dwa rantré pou aktivité a yo, alò k'o dépa, sé té pou pwopriyétè-la ke té ba yo otorizasyon dè rantré. O final, tout Lagwadloup ka rantré la. É fò di zòt ke lè sé moun-la ka vwè vou ki pi lwen ki yo, sé ou ki ka fè lè ménaj, an pa ni ayen kont lè ménaj, paske sé fòmasyon ka fè pou moun, pou aprann moun travay dan lè tourism é nétwayé, paske sa ka fè mwen viv, dakò? Mé sé moun-la ka gadé'w on mannyè konsi ou anba plat a pyé a yo. Lè yo rantré la, yo rantré, yo a kaz a yo, an ni lokatè ki ni timoun, yo ka woulé vit, yo pa rété gadé ke sitiyasyon-la ke yo ka mèt mwen adan la ka déranjé mwen. Jòdla, an bizwen fè on pwojè, dakò, sé on biten pou lé jenn si déyè, sé pou fè lé jenn avansé, dakò? An pé pa fè'y kon an vé, an pé pa mèt parking, an pé pa fè ayen. Sé moun-la ka di mwen ke menm kaz-la ke an ni la, an pa ni dwa krazé'y, paske kòm i ni, selon yo, 88 santimèt si téren a yo, an konstaté ke, wi, ni 88 santimèt, mé sa ka fè plis dè 30 an ke kaz-lasa la, avan yo té rivé. Dakò? Nou té pé fè acte en demeure, jwé si sa, nou pa fè'y. Mwen, an konsyans ke an bizwen klotiré, sèl fason pou mwen pé sa désann anba téren-la, paske an ni aksè anwo, mé an pa ni aksè anba, sé dè krazé ti kaz-la. Sa ka fè 2 zan ka di an ka krazé kaz-la, yo di mwen non, sé ké domaj. Sé ké domaj ke an fèt, ke an pèd on patrimwàn ke an ja ni, dakò? An ka konprann sa. Mé an di yo konsa ke pou an pa ni pwoblèm dè litij, lè an jéomèt ké rèvin pou bòné kòrèktèman, an ka tiré ti kraz-la, konsa, an sèten ke sé bòn-la ké byen plasé, nou pé ké ni pon pwoblèm é an ké paré. Yo di mwen non. Dènyèman la, an vin fè nétwayaj a téren an mwen lè 7 mé, yo voyé jandam pou mwen. Madanm-la di mwen konsa, ke kòm téren-la an litij, paske jéomèt pasé on simenn avan é nou fè on réinyon, ayen poko désidé, rapò poko fèt. Madanm-la voyé on jandam ban mwen, sé jandam-la vin, yo mandé mwen, èske an ja ni bòn? An di wi, ni dé bòn, mé ke yo, yo ka èstimé ke sé bòn-la poko plasé jan yo vé. Dakò? Donk, yo di mwen ke an pé pa nétwayé téren an mwen. Ou konprann? Mwen, jandam-la di mwen konsa, fè zafè a'w, sé téren a'w. Wi, jandam-la di mwen, fè zafè an mwen, sé téren an mwen. An té ni mahogany osi la. On jou, yo ka kriyé mwen pou di mwen konsa, èske an pé vann yo 3 mèt si téren-la, paske yo bizwen mèt pisin a yo plen sid. An di an pa ka vann. Lè landèmen, yo koumansé nétwayé téren an mwen, brilé bwa. Donk, mwen, adan tout nétwayaj-lasa, lè 7 mé, an fè mahogany an mwen monté si parking-la, yo di mwen an fè on déklarasyon dè gè. Donk, lè vandrèdi dapré, yo mété an bayè, paske yo té sav ke jòdi-la, an té ni moun té ka vin pou pé sa tèsté téren an mwen, fè sondaj pou sav si téren-la konstriktib. Kòm yo té anvi baré mwen, yo mété sa la, paske yo di mwen an pa ka krazé ti kaz-la, paske si ti kaz-la la, an pé ké pé désann, sé sèl aksè ke an ni, é yo pa ka pèmèt mwen dè kontouné. Alò ke dépi 2009, nou ka ba yo favè pou antré a lantré. Dakò? É la, jòdla, yo désidé ke sé yo ki dwèt antrétni antré-la, paske pou yo, yo ni 4 mèt 50 antré aprézan, ki ka vin a yo dè dwa, paske papa mwen té ba yo otorizasyon dè pasaj, dakò? É an pa ni dwa klotiré, an pa ni dwa fè ayen. Donk, tout biten an mwen ki a larè, paske ni dé moun ki ka désidé an plas an nou an Gwadloup, dakò? Donk, an sa ki konsène laméri, donk, nòmalman, moun ja okouran. Donk, a sé nivo-lasa, an pa ni pwoblèm. Pa kont, si fo an rivé yo, nou ké twouvé on solisyon osi, dakò? Mé sé moun-lasa, fo yo arété. Fo yo arété paske pwojè a yo sé dè achté tout alantou a kaz an mwen, paske yo konvoké sé moun-la ki ni sé téren-la alantou-la, dakò? Sé achté tou sa ki alantou a kaz an mwen, é yo ja di mwen konsa ke menm si an vé konstwi, fo pa an baré vi a yo. Vwala, donk sé sa pwoblèm-la jòdla. Sé baré wout an mwen pou an pa konstwi, paske yo bizwen ni vi montangn é vi mè, paske sa fèt pou yo sèlman. Sé sa an té ni a di. Donk, vwala sa, éfèktivman, jenn ki anvi antréprann, ki anvi kontinyé, mé sa ki sirtou enpòtan osi, mé kanmarad, ankò on fwa, sé lé notè. Kouman on notè ké pé aksèpté véritableman ke on boug kay sinyé a kaz a'w, boug-la pa ni li ni ékri. Boug-la kay sinyé ke i ka ba'w tout, i ka otorizé'w tout si on sèvitid, mé ou ka fè éfèktivman notè-la maké kè fò pa boug-la baré, kè sé téren a boug-la, é kè vou, ou ka rantré la, ou ké jis goudwoné, ou ka fè on sèten nonb dè biten, é kè boug-la pa ni dwa fè ayen, boug-la pa mandé'w 5 santim. Boug-la pa mandé'w 5 santim, paskè pa ni 5 santim maké asi fon, asi, éfèktivman, dokiman-lasa. Vwala, sa pou kè nou pé véritableman dénonsé, osi byen ou pa sité a sé notè véreux-lasa ki ka fè sa, é asi sé groupiskil a sé moun-la, ében, ki ka toléré sé biten-lasa. É sé pou sa kè lé kanmarad, asi konba-lasa, mé an ka pansé kè LCDM dwat èt fè'y on devwa d'èt akoté véritableman a Esther é konpanyi a'y, pou kè nou pé rivé a fè moun rèspèkté nou adan sé péyi-lasa. La, madanm, an pèd papa timoun-lasa, timoun-la di on biten la, kè mwen konnet, si ni fizi, pou pa pran fizi toutswit. Mwen, sa an ka mandé avan pati, bébé. Annou ay la sanmdi. Sanmdi, annou ay mèt dè lòd sanmdi a dèyè. Ce n'est pas normal, ce n'est pas normal, normal. Ton père a signé ce papier chez le notaire à quel âge ? Il y a un notaire, à quel âge ? Il était jeune, il était jeune. Mais il n'en demeure pas moins quand même. Non, mais même té signé, jòdi-la la, il est décédé maintenant, sa mò. Tout biten mò. Donc on recommence à zéro avec l'héritière. Mais c'est pas ce qui me fait mal, c'est de comprendre que nou ka di sa, LCDM, dé 10, 15 an nou ka di sa. Yo ka fè nou foukan anlè bato. É lè nou anlè bato-la, pou nou ay an Afrik, yo ka anpéché nou ay anlè lanmè-la osi, yo ka di yo ka pa tann nou non plis. Nou pa fè ayen. Nou menm, nou la, nou ké pati, mé sé jenn-la, ka yo ka fè? Yo fouti ti-nonm-lan nan dwòg. Tout sé dwòg kon i anlè dwòg. Kon i anlè, yo ka foukan épi an nou. Sa pa ou konprann sé sa yo vin pou yo fè, alò. Mwen, an ka pansé la, sanmdi, si nou dakò, si nou dakò, sanmdi, nou kay mèt dè lòd. É pou fè tout moun Gwadloup vin atann. Mwen, sé pa nòmal, sa. Ében la, sa fè foukan. Mé la, sa pou pwochen, i fò pati. A, sa ka di, i fò pati. Non, arété. Non, c'est énervant de tande dé biten kon sa. C'est énervant. Sa vé di ou pa menm ni dwa, ou pa menm ni dwa rantré adan sèvitid ki ta'w. Mé fò nou sav on biten. Lwa-la sé ta yo. Sé jij-la sé ta yo. Jandam-la sé ta yo. Si nou pa, antrè nou, konprann nou, enmé nou, èt dakò èvè dé prensip ki établi sou kilti an nou, konprann nou byen kè nou ké divizé. Fò nou aprann a gadé nou é dè vwè boté an nou. É sé apati dè la kè nou ké pé rasanblé nou pou nou ay goumé kont sé moun-lasa. Si on moun ka vann ou, ka mandé'w achté on tèren a 200 mèt karé, 3 milyon d'éwo, i volé'w. Poukwa? Paskè lè ou vwè ou ké ni 3 milyon d'éwo la, ou ay fè le tour du monde, ou ay viv. É li la, tè-la la toujou. Lè ou vwè ou viré, ou pa ni lajan-la é ou pa ni tè-la. Konprann byen sa. La i vant-la légal, sé kè toutotan kè i ni tè, i ni lajan ka rantré. Donk, il n'est pas question kè nou vann tè a péyi, a lilèt Gwadloup. Paskè lè ou vwè ou ni tè an péyi, ou ni péyi-la. É sé sa travay a yo jòdi jou. Donk, tout sé moun-la ka òganizé yo pou pouvwa kréyé dé lwa pou èspolyé tè-la. Mé konprann byen kè lè ou vwè nou ka palé dé zavoka ki ka défann nou, konprann byen kè lè ou vwè on match foutbòl ka fèt, sé jwè-la ka jwé, é ékip-la ki anfas la tibwen pi fò, il faut que la population, sé èspèktatè-la, mèt présyon pou ba sé moun-la fòs. Mé sé menm biten, nou fas a dé enjistis, il faut que nou réini nou, il faut que nou òganizé nou pou nou vin fè fòs, paskè sé la loi du plus fort ki ka gannyé. É sé konsa, é fò nou pi fò ki yo. Ében, mwen ka di zòt jòdi jou, zafè yo di mwen, yo, fò nou chanjé lèspri-lasa. Nou an kaz an nou. Nou ka mèt an wout si nou. Pa ni zafè yo di mwen, yo pa. Sé konsa pou nou fè. Ok? Aparaman, sé lòt di pou nou. Mèsi. Sa ou vwè an ja tann la, Sa ja rémonté mwen avè'w. An kont enjistis. An ka koumansé pa di zòt bonswa dabò. Bonswa, pèp Gwadloup. Wè, fò nou, kon Hubert ka di la, fò nou ini pou nou rézoud pwoblèm an nou. Fò pa nou rété izolé. An ka pran ègzanp, on kabrit, dépi ou wè kòd-la koumansé ka bité kò a'y, i ka kriyé, è ! Mouton-la, i ka mò, i pa jen ni tan kriyé. Ében nou, nou nèg, nou ka rété konsa, nou ka rété kon mouton. An vé pa nou rété kon mouton. Fò nou rété ini. Pa ni lontan, fanmi an nou té èsklav. Fanmi an nou pa té ka li é ékri. Yo fè bout tiré nou èsklav. Konyéla nou ka li é ékri, nou ni médsen, nou ni avoka, nou ni achitèk, nou ni tout sòt kalité biten, nou pa fouti défann nou. Poukwa nou pé pa défann nou ? Poukwa Kokadyen-la toujou ka kouyonné nou ? Nou tout konsyan dè sa, nou ka sòti la, Kokadyen-la ka kouyonné nou kanmenm. Alò kè nou sòti koté Hubert, nou sòti adan réinyon isidan, ki ka di nou konsa, pa lésé sé mésyé kouyonné nou. Sé mésyé ka vin avè manni flatè a yo, yo ka kouyonné nou. Mé, ban di zòt sa, zòt tout ay lékòl kon mwen. An ja répété sa. Zòt tout aprann Le Corbeau et le Renard par La Fontaine. Nou tout konsyan dè sa. Que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Mé nou ka pri kanmenm. Fò pa nou pri adan sé kalité biten-lasa. Hubert, fò'w aranjé'w avè òganizasyon-la pou nou désann kon Alain ka di, sanmdi dèyè. Fò nou arété, fò nou rété, fò nou étenn difé-la. Paskè lè ou wè on difé ka pri konsa, é sé étenn li gran bonnè, paskè sinon sa ké pwopajé si nou tout. An ka touvé sa pa nòmal, lè ou wè an ka di zòt konsa, lwa a Fransé pa fèt pou nou. Lwa yo fèt pou yo. Lè ou vwè ou ni pwoblèm avè on blan, ka i ka fè ? Dépi ou wè sé on nèg ki ni pwoblèm avè yo, ka yo ka fè ? Yo ka kriyé jandam. Jandam-la ka ba yo rézon. É lè ou wè sé dé blan, jandam pa ka vini. Mé dépi ou wè sé on nèg avè on blan, yo ka vini, yo ka ba nèg-la tò. Mé pou ki biten ? Fò nou mèt nou an sitiyasyon dè fòs pou nou pa ni tò. É adan kominoté an nou, nou enmé divizé. An ka pran ègzanp, si nou a 80, nou divizé nou pa senk, gèdé a konbyen nou yé. Tandiskè, fò nou bani lè mo divizé koté nou. Fò nou pran lè mo adisyon. Konprann ? Ajouté ankò plis. Dè fason pou lè ou vwè nou ka fè on manifèstasyon pou nou tout la. Ka yo ka gèdé ? Yo ka gèdé mouvman a pèp-la. Pli yo vwè ou nonbré, sa ka diminyé fòs a yo dè lòt koté. Ében, mi sé konsa pou nou maché, ini, pou nou pé avansé, paskè nou ja piti fas a yo. Yo ni lalwa épi yo, yo ni tout sòt kalité biten douvan. Sèl jan nou ké pé avansé pou pé kontré yo, sé lamas. Enki pran ègzanp ti manifèstasyon a lè pèsonèl swanyan. Yo rété prè dè 2 zan ka maché konsa. Prè dè 2 zan ka maché konsa. Ében, yo pa ni gen dè kòz. Poukwa pa ténasité a yo, épi mobilizasyon a yo, é yo toujou gèdé inité a yo. Alò, sé sa ou vwè an ka mandé zòt tout la. Fò nou enmé nou antrè nou é èt solidè. Lè ou vwè zanmi an nou, en, i ni difé owa'y. Ében, fò nou ay rédé, pòté on solidarité, paskè dèmen maten, tou a'w ké rivé. É sé sa nou pa konprann, nou pa konprann tou an nou ké rivé. Dapré nou, misyé tini pwoblèm a'y, man fou a'y. Non, a pa konsa pou nou réyaji. Fò nou aji avè solidarité. Alò, an ka di zòt tout mèsi, é si ou wè Hubert ka fè manifèstasyon-la sanmdi, fò nou tout la pou nou vwè'y. Zòt tann ? Oké, mèsi byen. Nou kay, non, nou kay sanmdi rann nou kont dè sa ki ka pasé, lézòm. Nou ka mandé tout Gwadloupéyen ki disponib dè vin adéré pou kè nou pé ay asi pasèl-lasa, gadé, la sé bengalo-la la, jété on koudzyé. Donk, sanmdi, Esther, Gombo, nou ké la dépi 9è di maten, 8 è maten, nou ka ban nou randévou, é nou kay a Ferry Lakòk, nou ké voyé jéolokalizasyon, lokalizasyon-la ba tout moun, é nou ka mandé vin ankò gadé ka i ka pasé adéyè sanmdi maten. Donk, nou ké fè, èvè éfektivman Edda Michael, nou ké fè éfektivman pasé mésaj-la, é asi envitasyon-lasa, an ka espéré ke nou ké nonbré, é sé sa, an ka pansé ke pa ni dòt biten a di, paske zòt vwè, zòt tann, é ke an pa pansé ke dòt biten a di si sa.